17 ho emisa wa 30 a metso 39. Nketso kgaolo ya bohlano ho tloha temaneng ya 17 ho emisa 39. Acts chapter 5, we read from verse 17 until 39. Sehloho sa ditaba, baapostola ba kengwa toronkong ba ntshwa ka mohlolo. Ho boela ho tshwarwa, ba iswa kgotla, ba otlwa ba ntolokollwa ka kelello ya Gamaliele. Yaba moprista e moholo wa ema le bohle ba nang le yena e leng ba thuto ya Basadusi ba tletse mona, ba tshwara baapostola ba ba kenya toronkong ya motse. Empa lenyoloi la morena la bula menyako ya toronko bosiu, la bantsha la re, "Yang le eme tempeleng le bolele setjhaba ditaba tsohle tsa bophelo bona." Ya re ha ba utlwa tseo ba kena tempeleng, ha boesa ba ruta. Empa moprista e moholo le ba nang le yena ba fihla ba phutha lekgotla le baholo bohle ba bana ba Israele. Ya ba romela toronkong ho ya lata baapostola. Empa bahlanka hobane ba fihle toronkong, ba fumana ba le siyo. Ba kgutla ba bolela ba re, "Re fihletse toronko e kwetswe hantle le balebedi ba eme pela menyako. Empa hobane re bule, ha re ka ra fumana motho ka teng." Moprista e moholo le molebedi wa tempele le baprista ba baholo, ya re ha ba utlwa dipolelo tseo ba makala. Ke bona ba re, "Taba eo e tla fella kae?" Ke ha o fihla e mong a ba tsebisa a re, "Banna bao le ba kentseng toronkong ke bane ba eme tempeleng, ba ruta setjhaba." Ya ba molebedi wa tempele le bahlanka ba lekgotla ba ya ba ba tlisa, empa e seng ka matla, ka hobane ba ne ba tshaba ho tlepetswa ka majwe ke setjhaba. Itse hobane ba ba tlise ba ba emisa hara lekgotla, moprista e moholo a ba botsa a re, "Na ha re ka ra le laela haholoholo hore le seke la ruta ka lebitso leo na? Athe bonang le tlatsitse Jerusalema ka thuto ya lona, mme le rata ho tlisa madi a motho eo hodima rona." Empa Petros le baapostola ba bang ba araba ba re, "E ka kgona re utlwe Modimo ho ena le batho. Modimo wa bontata rona o tsositse Jesu eo le mmolaileng ka mo fanyeha sefateng. Modimo o mo phahamiseditse letsohong le letona la ona, mme le yena morena le mmoloki ya nehang Israele pako le tshwarelo ya dibe. Rona re dipaki tsa hae ditabeng tseo. Rona le moya o halalelang o morena o neileng ba utlwang." Ya re ha ba lekgotla ba utlwa tseo, ba tlalwa ke dipelo, mme ba ne ba rata ho ba bolaya. Empa mofarisi e mong ya bitswang Gamaliele, moruti wa molao ya roriswang ke setjhaba kaofela, a ema hara lekgotla a laela hore baapostola ba ntshetswe ntle. Motsotswana o se o kae? Ba a bua a re, "Bana ba Israele iponeleng bakeng sa batho bao hore na le tla etsa eng. Hobane kgajana ho ile ha hlaha Theodase a ipolela hore ke motho e moholo.
a latelwa ke batho ba batlileng ho ba 400 a mpa a bolawa, mme bohle ba kgotsweng ke yena ba fatakangwa ba fela. Ka mora eo ha hlaha Judas wa Galileya, lehleng eo batho ba neng ba ngolwa ka yona, a ba a ikgulela batho ba bangata, empa le yena a timela, mme bohle ba neng ba mo utlwa ba fatakangwa. Jwale ke re ho lona, kgaohanang le batho bao, le ba tlohele, hobane ha ekaba morero o kapa mosebetsi o yo tswang ho mo batho o tla fela, empa ha eba o tswa ho Modimo, le keke la ba la o fedisa, mme le iponele se re mohlomong la fumanwa le lwantshitse Modimo. Lena ke lentswe la Modimo, Modimo o le hlonolofatse. Ke rata maikutlo a rona hoseng hona a dule ditemaneng tse tharo, temana 29 ya 32 le 38 le 39. Ka kgona re utlwe Modimo ho ena le batho. Jwale ke re ho lona, kgaohanang le batho bao, le ba tlohele, hobane ha ekaba morero o kapa mosebetsi o ke o tswang ho batho o tla fela, empa ha eba o tswa ho Modimo, le keke la ba la o fedisa, empa le iponele ke se re mohlomong la fumanwa le lwantshitse Modimo. Utlwa Modimo e seng batho. Obey God, not men. Ebe ke ba bakae ho rona ba tshebeletsong ya hoseng hona, nakong tsa rona tsa ho itebala, ha bophelo bo dumellana le maemo a rona, ebe metswalle ya rona le bohle ba haufi le bophelo ba rona ba kgona ho re isa mo ba batlang teng ka nako eo ba batlang ka yona. Ba batla re mamele bona fela le sohle seo ba se buang. Ka nako tse ding o fumane ha o tlameha ho tla kerekeng kapa mosebetsing wa kereke, motswalle wa hao kapa ya haufi le wena a o kgannele hore le boithabisong kae kapa mabakeng a mang a fapaneng le ya kereke. Re sa elellwe ebe re utlwa batho bana le seo ba re bolellang sona, ho feta ho mamela le ho utlwa Modimo, hlompha le ho utlwa seo Modimo o re laelang sona. Mme re tle kerekeng le mesebetsing ya kereke jwalo ka ha o ka kgahlisa Modimo, ho ena le ho kgahlisa motho. Sohle seo se etsang, haeba fela e le sa Modimo se tla atleha, le ha se ka ba le diphepetso ka hare ho sona, empa ha e le sa Modimo, le ha o ka ba le tjhelete, wa ba le sohle, katleho ya thekesela ho ntho eo e seng ya Modimo. Le ha o ka ikutlwa o le matla, ho na le maemo a mang ao ho ona re hlokang Modimo fela ho feta motho. Hobane nnete ke hore Modimo ke Modimo o matla ho feta motho. Mo re badileng teng hoseng hona, ho tloha temaneng ya 34 re kopana le ditaba tsa Mofarisi
eo ha ke bala lebitso la hae ka Sesotho ke kgethang hore ke Gamadiele seng Gamaliele eo re hlalosetswang hore ke moruti wa molao eo re bolelwang ka moo a neng a roriswa ke setjhaba ho fetoha moeletsi ho bomphato wa hae ba lekgotla lena la Sanremi ka ho tshwarwa ha Petros le Johanne le ho ba thibela ho ruta lentswe la Modimo. Mantswe a boima a Gamadiele a buang a fuperwe ke temana ya 38 ho isa 39. Jwale ke re ho lona kgaohanang le batho bao le ba tlohele hobane ha e ka ba morero o kapa mosebetsi o ke o tswang ho Modimo ke o tswang ho batho o tla fela empa haeba ke o tswang ho Modimo le keke la o fedisa mme le iponele e se re mohlomong la fumanwa le lwantshitse Modimo. Seo e leng keletso ya Gamadiele mona ke hore ba lekgotla bana ba kgaohane le ho inainana le ba apostola bana ba morena Jesu ha tshehetsa keletso ena ya hae ore haeba ona e le morero wa motho haeba e le motho ya ka mora sena o tla putlama o fele empa haeba e le morero wa Modimo o behang banna bana mo ba leng teng le ho etsa seo re bonang ba se etsa lekgotla lena le ka etsa sohle seo ba batlang ho se etsa ba keke ba ema mosebetsi wa Modimo ka pele hobane hang ha ba ema ka pela morero wa Modimo ba ipanele e se re mohlomong ba fumanwa ba lwantshitse Modimo. Mantswe ana a Gamadiele a fetoha sehopotso ho nna le wena ba dutseng tshebeletsong ya hoseng hona hore Modimo wa rona ke Modimo o nang le matla le taolo ya ho etsa sohle seo a se batlang. Le ha re le batho re ka batla ho lwantshana le seo e leng morero wa Modimo re keke ra atleha le kgale. Modimo o etsa thato ya ona mme ha o letho le ka emang thato ya Modimo ka pele. Ha ona letho tlasa kgwedi le dinaledi le ka nyupisang merero ya Modimo. Gamadiele o hopotsa batho bana bao a ba eletsang hore ha se sa Modimo se keke sa atleha. Ka ba ka ipotsa hore ke dintho tse kae tseo re kileng le ho leka ho di etsa ra batla ho di fihlela ka matla rona mme tsa seke tsa atleha. Ke merero e mekae ya bile matsong a hao yeo e rerileng ho tloha fatshe o sa kenye Modimo ya seke ya atleha hobane fela Modimo le siyo ka hare ho yona. Sohle seo re se etsang lefatsheng lena ha e se sa Modimo se keke sa atleha empa haeba le sa Modimo le ha ba ka leka ho ema ka pela sona ba tla kopana le tsa semana hobane sa Modimo ha ona motho ya se emang ka pele. Hang ha o qala
morero wa modimo tseba hore ke a o mema diphephetso ho latela merero ya modimo e dula e na le ba e lwantshang ba etsa sohle ba etsa bonnete ba hore ba nyupisa merero ena ya modimo empa molaetsa wa hoseng hona ke hore ba keke ba atleha hobane ha se morero wa motho ke wa modimo ke ka hore tshwanelang ho utlwa modimo ho ena le ho utlwa batho bapostola bana ba babedi ba kopana le diphephetso hobane seo ba se etsang ha se morero wa motho empa ke morero wa modimo ba ruta lebitso la morena Jesu e seng lebitso la motho lekgotlana lena la Sandrine le etsa mekutu yohle ho kwala melomo ya bona ba qetella ba kenya tronkong empa merero ena ya bona ya seke ya atleha hobane ha se morero wa modimo empa ke morero wa motho hang ha o qala morero wa ho lwantsha motho hang ha se morero wa modimo o tla fumana ho e bathata ho fitlela sohle seo o se rerileng hobane modimo o tla lwanela motho enwa bobeng bo kgahlanong le yena hara batho ba sebetsang ka sehlopha kapa lequnwana ntumela ha kere ha se bohle ba ka hara lequnwana lena bao e leng batho ba babe le ba kgema mmoho le merero ena e mebe ho tla ba le bokgamadiele ba tla ikgetha ka hara sehlopha ke ka hore utlwang ho ena le a le mong le ka hara sehlopha sena sa lekgotla la Sandrine ho lemosa ba lekgotla bana hore ba hamela letanteng hobane ba lwantsha se entsweng ke modimo e seng ke motho ha ba lwane le motho ba lwana le modimo ka hara ba ntseng ba o lwantsha le haeba ke mmamori wa ho fedisa merero ya hao ho senya bophelo ba hao o teng kgamadiele ya tla ema ka maoto ho ba lemosa hore merero ya bona e keke atleha hobane ha ena le modimo ka hare ha ona motho ya tla etsa letho ntwa eo o tobaneng le yona dumela ha kere o tlo e hlola hobane ka mora yona le a ihlohlelletsang o tshwana le batho ba emeng ka pela terene e mathang mme e tla ba hatikela ha o le wa modimo o tla dula o hlola hobane merero ya hao e hlohonolofatswa ke modimo o na le bokgamadiele bao modimo o tla ba beha ka hara bophelo ba hao ba tla o lwanela dintwa moo sa boneng le ho utlwa teng hona ka hara ba o lwantshang modimo o tla o behela kgamadiele ba tla ferekanya merero ya sera ba tla ferekanya kempe ya sera lebitso le leng fela ke lebitso la Jesu moo lebitswang teng merero ya motho o fumana e nyopa moo lebitso la Jesu le rutwang teng kampo ya sera ya ferekana ha Jesu a le bohareng ba merero le dintho tseo di etsang hang ha o sa dumelle ho utlwa motho mme utlwa modimo ha o sebetsa sefe kapa sefe se tla sebetsa kgahlanong le wena ha o mantswe afe kapa afe a tla bua kgahlanong le wena mme a o dihele fatshe seo lekgotla la Sandrine le sa se lemoheng ke hore ha ba lwane le baapostola ba babedi empa ba lwana le modimo lengolo la qoso kapa charge sheet kgahlanong le baapostola bana
Ho na le ntho tse tharo tse ngotsweng. Ntho ya pele ke hore ha ba ikobele taelo ya pele eo ba e filweng ya hore ba tlohelle ho rera le ho ruta ka lebitso leo ba neng ba bua ka lona. Ntho ya bobedi church sheeting ena ke hore ba ne ba tlwaile Morena Jesu mme ba ne ba sa batle ho utlwa motho ya reng Jesu wa phedisa. Ba lekgotla bana hape ne le Basadusi mme ba ne ba sa dumele tsonya bafu mme baapostola bana ba ruta tsoho ya bafu. Ntho ya boraro church sheeting ena ke hore mahlong a banna bana ba babedi ba nyatseha. Ke ka o temana leshome le metso e supileng e re ya ba baprista kapa moprista e moholo wa ema le bohle ba nang le yena e le bathuto ya Basadusi ba tletse mona ka morao lokollwa ke lenyolo e tronkong yeo ba neng ba lahletswe ka hara yona. Baapostola ba kgutlela mosebetsing wa Modimo wa ho ya ruta ka Jesu ya phedisang ka hara tempele yona ena yeo ba ileng ba tshwarwa ba le ka hara yona. Sena ke sona se halefisang ba lekgotla ba Sandrine le ho feta le ha ba ne ba nahana hore ke maemo le ditulo tsa bona ka hara kereke, empa ba ne ba sena tlolo eo baapostola bana ba nang le yona. Ka nako e nngwe ba o lwantshang ha ba o lwantshe fela empa ba qhokolwa ke tlolo e ka wena o keke wa utlwisisa hobane ba dula ba o lwantsha. Athe ba bona hore wena ha o utlwe motho empa o utlwa Modimo. Le ha mahlong a bona baapostola bana ba babedi ba ne ba nyatseha empa dumela ha ke re mohlomong hobane ba sa ruteha ba sa sebetse mesebetsi ya maemo empa matla efankgedi a dutse malemeng a bao. E nngwe ya dintho tseo batho ba re lwantshetsang tsona haholo ka hara dikereke matsatsing ana ke ha ba lwantsha ba le ka sohle ho sireletsa ditlwaelo tsa bona, their traditions, ho feta lebitso la Modimo. Hang ha o tla ka se lekang ho fetola maemo le ho ntshetsa kereke ya Modimo pele, batho bana ba sa batleng ho kgaohana le ditlwaelo tsa maobane tseo e leng kgale ba phela ka hara tsona, ba tlala ntwa le kgalefo ba le ka sohle seo matleng a bona ho lwantsha seo e leng sa Modimo, hobane bona ba tlwaetse motho, ba utlwa motho ho feta Modimo. Baapostola bana ba tela bophelo ba bona, ba beha maphelo a bona tsietsing ka ho hasa efankgedi, ba tlasa maemo a ditshoso, ba tswela pele ho ruta ba sa tshabe ba mpa ba tshaba Modimo. Ba lekgotla bana ba itshwarelletse ka dintho tsa kgale ho feta dintho tse ntjha, ba santsane ba buswa ke testamente ya kgale mme ha ba batle ho amohela ditaba tsa testamente e ntjha. Ena ke nako eo mabranche a matle nna le lona re phelang ho yona, moo batho ba sa batleng diphetoho ha o tla ka ntshetsopele morerong wa Modimo, ho bona fela hore ho fetoha sera mahlong a sona o etsa sohle ho senya, hobane ba tlwaetse ho utlwa motho ho feta ho utlwa Modimo. Maikutlo ana ao motho wa balang temaneng tsena tseo re di badileng ka hara temana leshome le metso e supileng, motho wa bala mona o bala mona o bala mohono o ka hara motho temana mashome a mabedi a metso e mene o bala ho makala le ho tsota hore batho bana banana ba tla fella kae ka hara temana mashome a mabedi a metso e tsheletseng. Motho o bala the sense of fear, o bala tshabo ya hore ba ntshetsa morero ona wa Modimo le baapostola bana ba utlwa Modimo e seng batho ba ka tloha ba ba tlepetsa ka majwe bophelong. O ka thetsa batho wa dula ba bolella
leshano lo ba lahleisa ya fitla nako mabrantšhe a matle ya nnete ya modimo e tla ipuella ha o ya temaneng ya 33 re bala batho ba tletseng kgalefo ho ba bileng ba batlang ho bolaya. They will try to assassinate the idea in you. They will try to demolish dintho tse ntle tse ka hare ho wena. Ka nako tse ding re hlompha batho re nahana ba rometswe ke modimo. Ke bo madimo ba bo boholo hore ebe hona le batho who use their positions ba sebedisa maemo ao modimo ba fileng ona hampe ho fitlela ba rohakisa modimo ka lefatshe ha ba bona baruti ebe baruti kaofela ba rohakua ka jeno kereke ya modimo e rohakeile ka lebaka la hobane hona le batho ba mme le bontate ba sebedisang lebitso la modimo hampe pele o mamela le ho utlwa nna jalo ka motho le anka ba moruti wa hao ya reng o tla ho wena ka lebitso la modimo a kwa ikgodise hore ka hara lebitso lena le seo ke se buang modimo o fela le teng. Ba apostola ba o re badileng ka bona ba ile ba ema ntlheng ya bona. They had the standpoint hore ba keke ba sebeletsa marena a mabedi na le lona re a tshwanela ho kgetha hore na ka hara bophelo bona re utlwa batho ho feta utlwa modimo. Tronko ha ya ka ya fetola moelelo wa molaetsa o neng o ba ruta. The jail cell never diluted the message and the name of Jesus. Karabanabana molaetsa ona wa ritele ha lo feta nako nyeo ba itutsing kara sele tronko 2000 years and more kamoramo o santsano re molaetsa ona re santsane re dumela hore na morena Jesu o re shwetse ha motho ya ka fetola mohopolona wa rona hore re utlwe modimo ho feta ho utlwa motho re kampa ra utlwa modimo le ha o katla ka stock sweets wa re monisa re tla utlwa modimo e seng wena. Hanga ba elelwa hore ba apostola ha ba ikemisetsa ho utlwa batho ho feta ho utlwa modimo ba le khotla bana ba tla kgalefo ba batla dinkabi ba re mohlomong re lokela ho fedisa maphelo a bona ga madiele a kena dipakeng mme a ba eletsa hore ba setse so ba tla itshola ka moso ka lebaka la sona eno ke moruti wa molao ya neng a roriswa ke setjhaba kaofela. Moapostola Paulos o ne a rupelletswe ke monna enwa pele o tshokolo ya hae. Ke rata o pheta mantswe a buileng ho banna bana ba lekgotla la Santrine jwale ke re ho lona kgaohanang le batho bao le ba tlohele hobane ha ekaba morero o kapa mosebetsi o ke o tswang ho batho o tla fela ka nako tse ding ho ena le go bohelwa le ho halefiswa ke bobe bo batho ba boetsang bophelong ba hao. Ha re ke re eme re shebelle hobane haeba e le mosebetsi wa modimo o tla tswela pele empa haeba e le mosebetsi wa motho o tla putlama o fele o tswela pele ga madiele o re empa haeba o tswa modimo o keke wa fediswa mme le iponele. Ke rata mantswe ana a wa qetelang ka ona o ba fana tema iponeleng e se re mohlomong la fumana le lwantshitse modimo. Ho na le batho ba lwanang le modimo bomme le bontate ba sa elellwe hore jwale ba ntweng le modimo banana ba ntse ba lwantsha magele a ti ba lwana le modimo ka nako tse ding bao ba lwantshang o shebe e se be mohlomong their representative, their lawyer, their attorney ke modimo ka sebele. Ke kopa o lemohe o be o elelle bao ba lwantshang hore ha ntse hore dintho di tsamaile hantle hobane fela o lwana le batho ba sebetsang merero ya modimo. Ha o qeta hore ke madimabe
ke lowe a tintwa ya hao e kgahlanong le modimo ya lwanela motho enwa e se re mohlomong wa fumana o lwantshitse modimo le ha o ka ba boima hakae le ha o ka sehollwa hakae ruta lentswe la modimo ithute lentswe la modimo letsatsi le leng le le leng le rute phatlalatsa maphatlelong a tempele lena ke lentswe le tshwanelang ho rutwa hohle hlokomela o lwana le bomang ba ratwang ke mang ba boulellwang ke mang hlokomela dintwa tseo di qhokolang o di lebisa ho bomang ba humamang ka nako mang ba etsang dintho tse fapaneng le tseo di etsang ka moso ha o e qala le ho e lata letailane ipotse pele hore na o lwana le ngwana mang ipotse pele hore na o lwanelwa ke mang ha re ntse re hola o no tla utlwa batho e re ha o qala ngwana wa next door utlwa batho ba o botsa o tseba nkgono wa ngwana enwa ba bolelle le wena le tseba modimo wa ngwana enwa hobane ba tseba hore ha o e qadile o tsebe o tla emela e tsebe ha o na robala bosiu hobane nkgono ya o tlatla le wena modimo wa hae o tlatla maobane ma branch le ka jeno le ka osane ha e dule le morena amen.